Right. Okay. Sit down. Sit down. Sit down, everyone. Right. Okay. Sit down all. Right. What do you have, Mama? Sit down all. Right. Okay. Okay. Sit down. Sit down, everyone. Right. What do you have, Mama? Right. Now what we have learned up to now. මේ වෙනකන් අපි මොනවද ඉගෙනගෙන තියෙන්නේ මතකද මොනවද මේ වෙද්දි ඉගෙනගෙන තියෙන්නේ කියලා මතකද Can you remember what we have learned up to now මේ වෙද්දි ඉගෙනගෙන තියෙන්නේ මොනවද කියලා මතකද හැමෝටම Right අපි ඉගෙනගෙන තියෙනවා මෙන්න මේ අකුරු මොන අකුරුද ඉගෙනගෙන තියෙන්නේ A ඉගෙනගෙන තියෙනවා නේද බලන්න මතකය A ඉගෙන ගත්ත කියලා මතකද Yes right okay B ඉගෙනගෙන තියෙනවා නේද C ඉගෙනගෙන තියෙනවා D E F G H I J ගිය සතිය අපි කළා J අකුර මතකද ගිය සතිය කරපු අකුර මොකක්ද කරපු අකුර තියෙනවද දැන් J අකුර බිත්ති අලවල තියෙනවද කියලා නෝටිස් බෝඩ් එකක් වගේ කියලා අලවල තියෙනවද J අකුර බිත්ති එක අලවන්න කියලා කිව්වා නේද මම අකුරු එකකින් එකට අපි අලවනවා නේද එහෙනම් J4 jug මතකද J4 jug කියලා අපි ගිය සතිය කළා මතකද බලන්න මතකයි හදවසන්න hands up those who can remember J4 jug කරානේ අපි J4 jug කියලා දැන් වෙන වැඩ කරන්න බෑ කියලා දෙදී අහගෙන ඉන්න ඕනේ අවධානයෙන් ඉන්න ඕනේ මේ පැත්තට හැරෙන්න බලන්න හැමෝම hina vela inne හැමෝම right හරි එහෙනම් දැන් ඔන්න අද අපිට තියෙන ලෙට K K අකුර තමයි අද කරන්න තියෙන්නේ නේද right අපි කරලා තියෙනවා A for apple කළා නේද B for ball කළා C for cat D for dog E for egg F for fish G for goat නේද H for hat I for ice cream මතකද ඒක කළා J for jug ගිය සතිය අපි කළේ J for jug කියන එක එහෙනම් අද අපිට කරන්න තියෙන ලෙටර් very good right හරි K for right K අකුර තමයි අපිට කරන්න තියෙන හරි ගන්න බලන්න වර්ක්ෂීට්ස් වල මම දීලා තියෙන වර්ක්ෂීට්ස් වල ඔයගාව තියෙනවා මෙන්න මේ I අකුර අපි කළා J අකුරත් කළා then today we have letter K K අකුර තමයි අද අපිට කරන්න තියෙන්නේ K අකුර තමයි තියෙන්නේ හරි ගන්නකො හැමෝම පෙරල ගන්න letter K K අකුර ගන්න හැමෝම right okay perla gatta the letter k hamoma gangani okay right hari enan api den karanna yanne k akura mokakda api karanna yanne k akura monoda me k akura kiyanne mokakda me k akura kiyanne den api inne english class ekene neda this is an english class right we are in the english class right then we have learned the english alphabet right from the beginning mulai dala english alphabet ekak igena gatta english alphabet ekek den api class ekak patan ganna kalin baluwa video ekak a b c d alphabet song ekak baluwa neida eke kiywa k akura letter k ehenam api mama kiyala thiyena k akura den me pastry in sold hema naththam me alawanna chodi kola kali irala thiya ganna kiyala kiyala thiyena neida thiyenada hema irala thiyenada right hari ganna balanna ehenam e tika athara ganna දැන් ගම් බොට්ල එකකුත් ඕනේ අපිට නේද මොනව කරන්නද ගම් බොට්ල එකක් ඕන වෙන්නේ අපිට පේස්ට් කරන්න පේස්ට් පේස්ට් කියන්නේ අලවන්න කටරල කියන්න බලන්න මොකක්ද අලවනවට කියන්නේ අපි ඉංග්‍රීසි වලින් පේස්ට් පේස්ට් කියන්නේ හැමෝම පේස්ට් මොකද පේස්ට් කියන්නේ අලවනවට එහෙනම් අලවනවට තමයි පේස්ට් කියන්නේ එහෙනම් අපි දැන් ලෙටර් K K අකුර අලවන්නයි යන්නේ කැමතිද K අකුර අලවන්න right හරි එනම් ඔන්න k අකුර අලවලා ඊට පස්සේ අපි මේ පහලින් තියෙන ටික කලර් කරන්නත් ඕන නේද පාට කරන්නත් ඕනේ පහලින් තියෙන ටික ආ ඉස්සල්ලාම අපි k අකුර
අලවලයි මොකෝ ගන්න බලන්න අලවන්න කොළ ගන්න චෝටි කොළ කැලේ ඉරලා තියා ගන්න කියලා තියෙනවා රයිට් ගන්න බලන්න හරි ඔන්න දැන් අලවන්න පටන් ගන්නයි යන්නේ ඔන්න චෝටිම බබාලට අවුරුදු 3 4 අයට අම්මලා උදව් කළාට කමක් නැහැ හැබැයි දැන් අවුරුදු 5 අයට නම් ඔන්න දැන් අපි කරලා තියෙන හින්දා මීට කලින් දැන් හැමදාම උදව් කරන්න ඕනේ නැහැ රයිට් තනියම කරන්න දෙන්න ඕනේ කැපිටල් K අකුර අලවන්නයි යන්නේ ඔන්න අලවන්න යන්නේ කොළ කෑලි ඉරලා තියා ගන්න කියලා තියෙනවා ක්ලාස් එකට කලින් ක්ලාස් එක පටන් ගන්න කලින් right එහෙනම් මොකද්ද අපි මේ අලවන අකුර K K ඊට පස්සේ අපි බලමු K අකුරෙන් පටන් ගන්න වචන මොනවද කියලා නේද K අකුරෙන් මොනවද අපිට මොකටද K අකුර ඕන වෙන්නේ කියලා අපි බලමු right ඉස්සලම අපිට තියෙන්නේ K අකුර අලවන්නයි තියෙන්නේ to paste the letter K K right then lesson alavanna one k akura letter k right okay
Are you pasting now? Right. Samahara ya tama den metana me me tiots ema natha me worksheets hambela nathi ay innone ah worksheet sampurne nathi kaagen hari link ekak illagena ehema class ekata join una innowa eya aniwaryenma mena me number ekata right mama dannam appe pera pasale number ekata whatsapp message ekak yewanna e number ekata whatsapp message ekak yewanna etakota join wenna puluwan whatsapp group walata join wenna puluwan group ekata मैंने मेन नाम भाई कड़ा मेन नाम भाई कड़ा व्हाट्सएप मैसेज जगह क्यों आना इट पासे व्हाट्सएप ग्रुप पे कड़ा ज्वाइन है ना बोलूँगा इट पासे बोलूँगा टियोट्स गाने में हम में दीला दीर पोत समारा एड देंगा दस समारा एड की बदने एक टा हम बिला नहीं तो ये थी समारा हमले दाते लोग दे पांच दर तमाई कॉल कर පන්තියට සම්බන්ධ වෙන්න ඕන කියලා කියන්නේ. එතකොට ඉතින් print outs දා ගන්න අමාරුයිනේ. මේ දැන් කියලා දැන් join වෙන්න බෑ. ඒ නිසා මේ tutes දා ගන්න බෑ. ඒ හින්දා යාලා මේ number එකට WhatsApp message එකක් කියලා group එකට join වෙලා ඉල්ල ගන්න පුළුවන්. Right? Okay, can you show me your pastings? මට පෙන්වන්න පුළුවන්ද? Show me if you have finished. කරලා ඉවරයි පෙන්වන්න බලන්න මේ පැත්තට හරවලා. Your K letter, letter K, right? तो हम अलग नॉन है ये द हरी लसन डालो वरने letter K. अलग वाले इवरुना डर पासे आप ही मुकाक द कराने अलग वाले इवरुना डर पासे मैंने मैं पहलीं तीन वाने द आकुरु K आकुरु वाके आकने द letter K, right? आईटी को या कले कराना नॉन मैंने मैं विधि डर कले कराना नॉन या क्या मधी कले करकिंग या क्या मधी पार्ट करकिंग मैंने मैं विधि डर कले कराना नॉन right? මේ වගේ කලර් කරන්න මති කලර්ස් වලින් කලර් කරාට කමක් නැහැ මම කරලා තියෙන කලර් එකෙම කරන්න ඕනේ නැහැ ඔකේ Okay, finish. Right. ओके हरि कोहमद किया ने अभी करला इवराई किया करला इवराई ना कोहमद किया ने फिनिश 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 के लगे ने मुकाद्दे करला इवराई उन्ने दें मेको यार पुलवां गेदर दीप पाविच करने हगर ने कोहमद अलवन का मंग हगर ने अलवन का मंग उन्ने मांदिया पहले ने तीनों ने कमाक ने हगर ने अलवन का मंग उन्ने दें गेदर दी आम्मा बात करने देन
බත් බෙදලා දෙනවා කන්න කියලා නේද? හරි. ඊට පස්සේ කාලා ඉවරයි. කොහොමද කියන්නේ කාලා ඉවරයි කියලා? කොහොමද කියන්නේ කාලා ඉවරයි කියලා? finish කියනවා. right? ඉවරයි නම් මොකද්ද අපි කියන්නේ? finish කියනවා. right. දැන් ඔන්න අලවන්න දුන්නේ කලවල ඉවර නම් අපි කියන්න පුළුවන් නේද? we can say finish. okay? right. තව මොනවද gathering කරන්න දේවල්? ඔන්න homework දෙනවා නේද? අම්මා මොන කිය සතිය homework එකක් දුන්නා. ඔන්න දැන් අම්මා කියනවා homework කරන්න. do you homework? do you homework කියලා අම්මා කියනවා. right? then you can say after doing that homework you can say finish. right? I'm finished. right? I have finished. I have finished my work. ඔන්න මම්මාගේ වැඩේ කරලා ඉවරයි. I have finished. okay? right? finish කියලා කියන්න පුළුවන්. මොකද කියන්නේ? finish කියනවා. එහෙනම් දැන් ඔන්න දැන් කලර් කරලා ඉවරයිනේ. right? sorry paste අලවලා ඉවරයිනේ. අලවල ඉවර වෙනවා නම් ඔයාලට මොකද්ද කියන්න පුළුවන්? finish. finish sir. finish sir කියන්න පුළුවන්. ඔන්න දැන් මොන්ටිසෝරි ඉන්න ඇයිද? නේද? සතිය දවස්වල මොන්ටිසෝරි ඉන්න ඇයිද? ඔන්න ටීචර් වැඩක් දුන්නාට පස්සේ ටීචර් ඒ වැඩේ ඔයා කරලා ඉවර වුණාට පස්සේ කියන්න පුළුවන් finish teacher කියලා කියන්න පුළුවන්. පුළුවන් නේද? ආ right. okay. right. okay can you show me your can you show me your letter k after pasting paste කරලා ඉවරයි. can you show me your letter k k letter ah very good very good right nice okay others can do the work others can continue the work paste in letter k okay right tham alawana neda samahara ay right onna thawama karana ona right tham iwara naththam onna den amma hanawa කාලය වරද කියලා අහනවා right කාලය වරද නැත්නම් අමනවා finish කාලය වරද finish finish are you finished right එහෙම නැත්නම් ඔයා කාලය වරද කියලා අහනවා then what can you say කාලය වර නැත්නම් තාම කනවා නම් මොකද කියන්නේ eating කනවා නම් මොකද කියන්නේ අපි මොන දැන් මේ වෙලාවේ කනවා නම් eating still eating තාම කනවා right ආ ඒ වගේ ඒවා ටිකක් අපි ඉස්සරහට කතා කරමු okay right ආ දැන් finish කියන එක මතකයි නේද හැමෝටම ඉවරයි නම් ඔන්න වැඩක් කරලා ඉවරයි නම් මොකද්ද අපි කියන්න පුළුවා we can say finish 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 okay right okay right still pasting okay right තව සමහර අය අලවනවා right okay 4 minutes more 4 minutes more to paste the picture right okay right hari satya dawassala perapasalata sambandha wenne kohomada kiyala ala dena ekata tarana number ekama thamai satya dawassala perapasalata join wenne singala medium preschool ekata join wenne me number ekata ma thamai whatsapp message ekak yawanna ona me number ekata whatsapp message ekak yawala issara danagena etherin join wenna puluwa right okay finish you all now still doing Can you remember the poem we have learnt last week? Johnny, Johnny, yes, Papa. Right. Hari, someone you have sent it to the Cell Online Academy what's Facebook group too, right? And I watched they all right. Mang hameka kum belua, right? Hari, lasanda kala di pane. Johnny, Johnny, yes, Papa. Paadang kala ne the poem meka. Evala di ba. Hari, evala netiya evanna. Evala netiya evanna. Class ke runa hamma. Linke ka daanang group pe kada. ඒකෙන් තමයි මේ group එකට add වෙන්න පුළුවන්. right. එහෙම නැත්නම් අම්මලා තාත්තලා Facebook පාවිච්චි කරන අය SL online academy කියලා Facebook group එකක් තියෙනවා අපේ. ඒ group එකේ nursery බබාලගේ විතරක් නෙමෙයි එක වසර දෙක වසර තුන වසර english speeches ඒ වගේ ගොඩක් දාලා තියෙනවා. ඉතින් මමත් අය නිදාස ඉන්න වෙලාවට free time එකක් හම්බුනම් කරන්නේ. ඒකට ගිහිල්ලා බලනවා හැමෝගෙම videos බලනවා ඒවල තියෙනවා. නිර්මාණ කරලා තියෙනවා. නේද? songs ඊළඟට dancing dancing items එහෙමත් තියෙනවානේ. right ewat balno okay right finish right now show me your k letter show me mata pennanna show me your k letter right okay oh very good very good very good right okay great ha huh? hari then we can move to right okay then let's move to the next activity abi ilanga activity ekata yamu right okay Do you have the English book, right? English picture book, right? Show me your. Okay, very good. Huh? Right, very good. Pastings, beautiful. Your pastings and doings. And now take your ABC picture book, right? Take your ABC picture book. This book, right?
Okay, take this book now. May pata karna den. Take this book. My ABC picture book. We have finished. We have taken the right. Yes. Take this book. My ABC picture book. And you need to write your name here. Aage namali elathi innona methana. Methirin namali elathi aganna. Rasanda namali elathi aganna. And we have finished this page. Right. Can you remember that? Mataka da api ikasaraya kiyamuda. Hari. Then hemo manith wada nawathanna. Alawapu eka thawa alawanna tiyenawana. Right? Then letter K. K akura thawa alawanna tiyenawana. Inge chotak tiyanna otani. Right? K akura thawa alawanna tiyenawana. Otanin tiyanna K akura homa tiyanna. Class eki iwarunama pelawak hambunama api karamu. Ona den api ilang ekata yanna one. Right? Hari. Kiyanne nan hemoma A. A for aeroplane, A for X, A for angry, A for apple, A for and. Okay, right. On meter calling hit upon a tia in on name of pick Kerala DNA, right? May of pick Kerala DNA. Make a mama deal at the no materials, make books, may a teotaka and better mega, and Iban the Agnaka pota, right? Okama the ultimate Tino. Then let's move to next one. Abhi amu ilang ekata. Right. We have finished this one. A. Oyala evala karala video evala thibba neda. Balana videos evala thibba ya thosan balana. Videos evala thibba ya. Very good. Very good. Right. Evala nathiya evanna. Video ekak karanna phone eken amala thaathala udaw karanna ekak karanna. Ayyalakkala udaw karanna. Right. Hari. Ona onna apita ilangata thiyenne letter B. B. Ona B akurath api giya sathiye thamai kale. This is B. B. This is B. Okay, right. B for banana. B for balloon. B for B. B for ball. B for bag. Balan make at Matakaya to stand by hands up. Can you remember this one? Okay. Right. Hari. Next one. Right up then. Letter B. Letter A we have finished. And letter B finished. Neither. One of them up Kerala. Then one of Mamoka the Kiani Mataka Diagan or then Mama the Kiladunani finish Kiana Kila. Moka Karidea Kerala Ivaraina. Finish. Right. Ivarai Kilakagane. Right, Moka kill again, call over I kill a gagane. Finish, okay. Leal over I kill a gagane, Moka kill the gagane. Finish, kill a gagane. Okay, right now we have finished letter A. We finished letter A and letter B. We have finished and today we have letter C. Letter C, then A, B, and what will be next? Moka dena ilagabitine. Letter C, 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 C. All right, okay, let's see. Let's see. Abhi balamu. Letter C. Right. Make an either bit of the TNA. Yes. Right. Hari. Hari. Emana balamu. Right. We have today we have letter C. Okay. Say all. Read all. Kian hamama. This is C. This is C. Kian hamama. This is C. Okay. Resuda nagine kao the resuda putuda nagine. Inkara another class again. Batman, why in one put him power at a Batman? Right, Hari. Put out a negative in a Batman, Batman t shirt, right? Hari, I can no class again. Okay, and let us see, right? What is the name? Panti in what in the Gavadi line or any? They may do one in a two, the other one, Hari, right? Anyone, this is letter C, right? Kim Hamama, what's this picture? Mokadami Pinture. Camera, right. And I can have C for camera. C for camera, right. I am going to be watching a ticket with a game. Can have a camera, cat, cake, cap, right. Only eighty can lazy. Eighty can be done on it. Cat dano. Hemom that cat dano the mama. Cat dano neither. Camera. Camera I can one of them. Camera phone nigga on any phone nicking camera.
right phone එකකින් photos ගන්නවානේ මොකෙන්ද phone එකේ photos ගන්නෙ camera එකකින් camera right එහෙනම් camera දන්නවා okay we know camera අපි දන්නවා camera and cat we know cat cat දන්නවා අපි okay camera cat cake cap right let's read again right ඔන්න තව සැරයක් කියන්නයි යන්නේ right කියන්න හැමෝම c this is c මේ තියෙන්නේ c this is c okay right camera කියන්න හැමෝම camera cat cake cap right ඊළඟට ඉන්නේ යාළුවා බලන්න ඊළඟට ඉන්නේ කවුද කියලා ඊළඟට ඉන්නවා caterpillar right කොහොමද අපි මේ වචනේ කියන්නේ caterpillar caterpillar කටරල කියන්න බලන්න caterpillar කියලා කියන්න බලන්න caterpillar okay caterpillar right okay read loudly say loudly loudly කියලා කියන හයියෙන් කියන්න ඕන කටරල caterpillar caterpillar right caterpillar කියන්නේ කාටද දලඹුවට තමයි caterpillar කියන්නේ කාටද caterpillar කියන්නේ දලඹුවට තමයි caterpillar කියලා කියන්නේ ඔකේ හරි දැන් ඔන්න අපි ආයෙත් පිළිවෙලට කියන්නයි යන්නේ with the letter letter එකත් එක්ක අපි කියන්නයි යන්නේ right කියමු හැමෝම c for camera කියන්න ඕනේ හැමෝම දඟලන්නේ නැහැ c for camera okay c for cat c for cat c for cat okay right c for cake c for cake c for cake right and next one c for cap c for cap right c for cap okay last one c for caterpillar c for caterpillar ආයෙනම් ගෙදරින් පාඩම් කරලා වීඩියෝ එක කරද්දි කොහොමද කරන්න ඕනේ වීඩියෝ එක මෙන්න මෙහෙමයි වීඩියෝ එක කරන්න ඕනේ c for camera c for cat c for cake c for cap c for caterpillar right දැන් කියමුද අපි වචන ටික මයික් ඔන් කරලා වචන ටික කියමුද අපි all right okay let's start හරි වචන ටික කියන්න දැන් කියන්න ඕන නෑ ඔන්න දැන් ඔයා මට කියන්න යන්නේ නේද හරි දැන් කියලා දෙන්න යන්නේ c for cake c for camera c for cat එහෙම නෙමෙයි just only words වචන ටික විතරයි only words වචන ටික විතරයි මෙන්න මේ විදියට right හරි ඔයා කියන්න ඕන you need to say camera cat cake cap caterpillar okay මෙන්න මේ විදියට තමයි කියන්න ඕනේ හරි අපි මයික් ඔන් කරලා කියමු එහෙමනම් වචන ටික විතරක් කියන්න වචන ටික විතරක් හැමෝම say all camera cat Oh
Right, Hari. Even I want them Mataka. I need them out of. Okay, right. Hari, then him and I want to be a right. Ekoya, Kalakaranoni, right? One of the Kalakaran Kilakiratin of Kalakaranon, come the color pencils only, right? Color pencils, Tirona Mitra, color pencils, only Kalakarana, pastel willing Kalakro, Toypota, Diriata Hamadar, Mistra, Pavichirana, Barweano, right? In the color pencils, only Mitra, Kalakaran, part of pencil willing Mitra, Kalakarana, part of pencil Nathan, there are Kalakaranipa, right? Pasi Kalakarana, Kalakaran in Atutiagan, color pencils, Data. Right, hari. Ani kalay soling, kalay pencil soling, kalay karo thema. Tika dawasa kiano to five chikaran beru yano. Hit me hit gaya vila. Right, poto jara avino. Ini sa tamai kalay pencil soling mitra kalay karani kila kian. Okay, right. Aina matagay. C for camera, C for cat, C for cake, C for right. C for the last one is caterpillar. Yes, right. We have. Finish that, right? Okay, now close that book, close that book, close the book, close the book, right? Okay, close your book and keep on the desk, right? Keep can tian, right? Close your book and keep on the desk, right? Close can wahana, close your book and keep on the desk, the second tian, keep on the table, may say, right? Hi, now we are going to. Speak something. අපි කතා කරන්න යන්නේ චොට කැමති නේද කතා කරන්න. දැන් මම දැක්ක වුණ සතිය දවස්වල පෙර පාසලේ. එමු නැත්තම් week day preschool school එකේ ඔයාලගේ Montessori මේ මම දැක්ක ටීචර්ත් එක්ක කරලා ගොඩක් අය ලස්සන කතා දැන් හොඳට කතා කරන්න පුළුවන්. Right? දැන් ඔන්න අම්මලා තාත්තලා වන් කියන කාරණ මතක් කරලා බලන්න ඉස්කෝලේ යනකොට ඉස්කෝලේ ගිය දවස්වල සාමාන්‍යයෙන් ළමයෙක්ව දැන් අම්මලා තාත්තලා ඉස්කෝලේ ගිය කාලේ තියෙනවනේ. එතකොට සාමාන්‍යයෙන් ඉස්සරහට ගන්න ළමයි ඉස්සරහට ගන්න දැන් මේ ක්ලාස් එකේ ඉන්න දරුවන්ගේ අම්මලා තාත්තලා උනා ඉස්කෝලේ යන කාලේ ස්ටේජ් එකක් ඉස්සරහට ඇවිල්ලා කතා කරන්න නේද ඔඩියන්ස් එකක් ඉස්සරහට ඇවිල්ලා කතා කරන්න ළමයින්ට තියෙනවනේ අර ස්ටේජ් ෆියර් එක සබකෝලේ රයිට් හරි එතකොට ඒක නැති කරන්න ඕනේ ඒක චූටි කාලේ ඉඳන්ම නැති කරන්න ඒක තමයි ඔය දැන් අපේ සති දවසල පෙර පාසලේ ළමයි දැන් දරුව කතා කරන්නේ තනියම කතා කරන්නේ ඉන්නයිට කවුරු සමහර අය ඉන්නවා පාඩම් කියලා දෙනවා සමහර අය සින්දු කියනවා සමහර අය කතා පවත්වනවා සමහර අය කියන හැමෝම මම දැක්ක ස්පීචස් කරලා දිනවා කතා කරලා දිනවා මේ ඉතින් එතකොට චූටි කාලේ ඉඳලා මම සබකෝලේ කියන එක නැතු වෙනවා ඒක දැන් ඒක ඒ ළමයින් ඉස්සරහට ඉස්කෝලේ ගියත් කට්ටියක් ඉන්නතන කතා කරනවා කියන එක එච්චර ප්‍රශ්නයක් වෙන්නේ නැහැ බය නැහැ කතා කරන්න රයිට් ස්ටේජ් ෆී එක නැති කරන්න ඕනේ නැති වෙන්න ඕනේ රයිට් ඒ හින්දා එහෙම කරනවා ඒක ගොඩාක් හොඳයි රයිට් දැන් අපි single medium එකේ මේ පෙර පාසලේ කතා කරන්නේ right then english medium එකේ අපි දැන් මේ sorry අපි දැන් මේ class එකේ අපි කතා කරන්න ඕනේ right මීට කලින් මම speech එකක් කියන්න කියලා දීලා නැහැ නේද speech එකක් කරන්න කියලා දීලා නැහැ නේද කතාවක් කරන්න කියලා දීලා නැහැ නේද english එකෙන් කතා කරන්න කැමතිද බලන්න කතා කරන්න කැමතිද අතුස්සන්න බලන්න english වලින් කතා කරන්න කැමතිද අය english එකෙන් කතා කරන්න කැමතිද අතුස්සන්න ah very good very good very good right okay great right superb hari now okay, let's speak. අපි කතා කරමු. ඉස්ලාම කතා කරන්න යන්නේ කවුරු ගැනද? දැන් ඔයාට ඉස්ලාම කතා කරන්න වෙන්නේ ඔයා ගැන. එහෙනම් ඔන්න ඉස්ලාම ඔයා ගැන තමයි කතා කරන්නේ. කැමතිද ඔයා ගැන කතා කරන්න? කැමතිද ඔයා ගැන කතා කරන්න? කැමති. හැමෝම කැමති තමන් ගැන කතා කරන්න. එහෙනම් බලමු අපි කොහොමද ඔයා ගැන ඉස්ලාම කතා කරන්නේ කියලා. මම එකම එක චූටි දෙයක් කියලා දීලා තියෙනව නේද මීට කලින් දවසක? right. චූටි දෙයක් කියලා දීලා තියෙනවා මීට කලින් දවසක. මොකක්ද කියලා දෙන්නේ? ඔයාගේ නම කියන්න කියලා දීලා තියෙනවා හෝම් ටවුන් එකත් එක්ක හෝම් ටවුන් එක කියන්නේ කොහෙද your name with the hometown hometown එක කියන්නේ නගරය ටවුන් එක දැන් ටවුන් එකට යනවා කියලා යන්නේ නේද ඔන්න දැන් කුලියපිටිය යනවා ටවුන් එකට යනවා කියලා කුලියපිටිය ඒරියා එක කියන්නේ කුලියපිටිය ටවුන් එක right කුරුණෑගල ඒරියා එක කියන්නේ කුරුණෑගල ටවුන් එක නේද ඊළඟට
නුවර එළිය ටවුන් එක කියලා යන්නේ නුවර එළිය ටවුන් එක රයිට් ඒ කියන්නේ තමන්ට ළඟම ටවුන් එකට යනවා නේද ආයික තමයි හෝම් ටවුන් එක කියලා කියන්නේ රයිට් ගෙදරට ළඟම ටවුන් එක දැන් දන්නවද හැමෝම ටවුන් එක මොකක්ද කියලා දැන් මට කියන්න පුළුවන් I am Sajit sir from කුලියාපිටිය දැන් මම කුලියාපිටියනේ නිසා මම කියනවා I am Sajit sir from කුලියාපිටිය කියලා ඔයා කොහොමද කියන්නේ පුළුවන්ද ඔයාට කියන විදිය දැන් ඔන්න ඉන්නවා ඉස්සල්ලාම ඔයා ඉන්නවා රයිට් හරි ඔන්න ඔයා ඉන්නවා right ඔන්න ඔයා ඉන්නවා මම ලස්සන චිත්‍රයක් දිනනවා නම් දන්නේ නැහැ අපි right හරි ඔන්න ඔයා ඉන්නවා ඔයාට කියන්න පුළුවන් දැන් මම කියනවා ඔන්න I'm Sajit sir from Kuliya Pitiya කියලා කියන්න පුළුවන් මට ඔයාට කොහොමද කියන්න පුළුවන් ආ කියන්න බලන්න දැන් අර ස්පීචස් කරලාදී අර ඉංග්‍රීසියෙන් කතා කරලාදී මම කලින්ම දවසක කියලා දුන්නේ කලින්ම දවසක කියලා දුන්නේ නේද මොකක් හරි කියනකොට ඒ විදිහට කියන්න කියලා ඉස්සලා මතකයි නේද අපි ක්ලාස් එක පටන් ගත්තම දවස්වල කරා මතකයි නේ ආයෙ නම් ඔන්න ඔයා ඉන්නවද right අගන්න බලන්න empty paper එකක් කිස් කොලයක් ගන්න හැමෝම කිස් කොලයක් ගන්න හැමෝම දැන් චූටි නෝට් එකක් දා ගන්නවා අපි ලියන්නේ මොකුත් පොඩි පින්තූර වලින් තමයි අපි චුට්ටක් කතා කරන්නේ යා ගන්නක බලන්න picture එකක් sorry මේ empty paper එකක් අපේ තාත්තට හොයලා දෙන්න කිස් කොලයක් මොකක් හරි half sheet කොලයක් හරි A4 paper එකක් හරි කමක් නැහැ right ගන්න බලන්න paper එකක් හැමෝම his කොලයක් ගත්තද okay right හරි ඔන්න දැන් his කොලයක් අරගෙන මැදින් අඳිනවද ඔයාව right හරි ඔයා වඳින්න බලන්න right මේ වගේ චෝටි එක මේ පොඩි චෝටි නෝට් එකක් දාගන්න ඈ right චෝටිවට නිකන් අඳින්නේ පස්සලට ඔයාම වෙන්න ඕනේ right ඔන්න පුළුවන් gathering ඕන නම් ඔයාගේ ෆොටෝ එකක් අරගෙන ඇල්බම් එකකින් හරි ෆොටෝ එකක් අරගෙන ලස්සනට ආලව ගන්න right නායම නැත්තම් මේ වගේ චෝටි අපි මේක දැන් මේ මේක දිගටම තියාගන්න මේ අපි කතා කරන්න පුරුදු වෙන්නයි යන්නේ right කතා කරන්න පුරුදු වෙන්නයි යන්නේ ඔන්න දැන් අපේ ඔන්න දැන් යාළුවෙක් ඉන්නවා මේ ක්ලාස් එකේ යාළුවෙක් ඉන්නවා කැන්ඩි වල කැන්ඩි කියන්නේ කොහෙද නුවර ඔන්න ඉන්නවා පසින්දු කියලා යාළුවෙක් ඉන්නවා කැන්ඩි වල right ඔන්න දැන් පසින්දු කියනවා අයින් පසින්දු from candy right කොහොමද කියන්නේ පසින්දුරා අයින් පසින්දු from candy කියලා කියනවා right හරි ඔන්න කැන්ඩි වල එමුණත් නුවරේ ඉන්න පසිදු කොහමද කියන්නේ අයින් පසිදු from කැන්ඩි කියලා. ඔන්න අනුරාධපුරේ ඉන්නවා සිතිනි කියලා යාළුවෙ. සිතිනි කියලා යාළුවෙ තුන. කොහොමද අපි සිතිනි සිතිනි කොහමද කියන්නේ? අයින් සිතිනි from අනුරාධපුර. from right. ඒක මම කලින් කියලා දීලා තියෙනවා. මතකයිද කියලා දීලා තියෙනවා කියලා මම දැකලා තියෙනවා ස්පීචස් දානකොට නම් groups මේ videos එවනකොට ඒ විදිහට එවලා තියෙනවා. දැන් මතක නැති අය ඉන්නවත් දන්නේ නැහැ. ඒ නිසා තමයි එහෙම කිව්වේ. ඔන්න දැන් ඔයා මෙයා දිහා බලගෙන කියනවා. ඔන්න දැන් මේ ඔයා තමයි මේ ඉන්නේ. right? හරි. කොහොමද ඔයාගේ නම කියන්නේ? I'm කියන්නේ මම. right. I'm දුලින. I'm දුලින from මතුගම. මම තමයි මතුගම ඉන්න දුලින. right? එහෙනම් තම මම තමයි දුලින. මම ඉන්නේ මතුගම. කොහොමද කියන්නේ? I'm දුලින from මතුගම. right. I'm චේතිය from මාතර. right අද පුළුවන් දෙයක කියන්න මේක බලාගෙන අපි එක වාක්‍යයක් සෙන්ටෙන්ස් එකක් කියනවා ඔයා දිහා බලාගෙන සෙන්ටෙන්ස් එකක් කියනවා ඕකේ කොහොමද කියන්නේ I'm Chetiya from Mathura එහෙම නැත්නම් I'm Sahas from Hambantota right ආයෙ වගේ ඔයාලට කියන්න පුළුවන් right ඊළඟට අපි මෙන්න ඔයා දැන් ඔයා ගැන කතා කරන්න යන්නේ ඔයා ගැන කතා කරන්න යන්නේ ඔයා ගැන මොනවද අපි කතා කරන්නේ right ඔයා ගැන ඔයාලට කතා කරන්න පුළුවන් මෙන්න මෙහෙම right ඔයාගේ වයස වයස අයින මොන right අම්මලා තාත්තලා චුට්ටක් උදව් කරන්න මේකට මේක ඇඳ ගන්න අඳින්න දරුවෝ වඳින්න ඕනි කියලා ගන්න ඇඳ ගන්න චුට්ටක් උදව් කරන්න දැන් ඔයාගේ වයස age එක 5 දැන් count කරන්න දන්නව නේද අපි මීට කලින් count කරා නේද කොහොමද count කරේ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 කියලා අපි කවුන්ට් කරා මතකද can you remember that okay හරි එහෙනම් දැන් ඔයාගේ වයස 5 නම් මේ 5 දැන් ඔයාගේ වයස නේද අවුරුදු කීයද කියලා 5 years අවුරුදු 5 නම් 5 years අවුරුදු 4යි නම් 1 2 3 4 4 years ඔන්න අම්මලගෙන් අහ ගන්නෝනේ හරියටම වයස කීයද කියලා right හරි අවුරුදු 3යි නම් මේක ছোটක් අමාරු වෙයි ඒ නිසා කමක් නැහැ පුළුවන් අය ඉන්නවා මම දන්නවා ගොඩක් දක්ෂයි ඉන්නවා අපේ
फेसबुक ग्रूप वीडियो ඔයා කැමති නම් මැංගෝ වලට අන්න ඔයා කැමති දෙයක් අදිටයි යන්න මෙතන රයිට් ඔයා මැංගෝස් වලට කැමති නම් ඔයා අඹ වලට කැමති නම් තමයි මෙතනින් අඹ ගෙඩියක් අදින්න හැබැයි ඔයා මැංගෝස් වලට කැමති නැත්තම් රයිට් ඔයා මැංගෝ වලට කැමති නම් ඔයා ඇපල් වලට තමයි කැමති නම් ඇපල් ගෙඩියක් අදින්න අම්මලා තාත්තලා ඇඳලා දුන්නාට කමක් නැහැ රයිට් හරි එහෙනම් කැමතිනේ ඔන්න කැමති කොහොමද කැමති කියලා පෙන්නන්නේ අපි රයිට් ඔන්න කැමති Right, Anna. I'm Ketnuka from Panadura. I'm five. Right, it was a. I like mango. Mona the Kamadi deva. Chocolate kanda Kamadi me dhamo. Anna, I like chocolate. I like ice cream. Mona ice cream Kamadi na. I like ice cream. Right. Adi ona then. Three sentences I have taught you. Right. Maaki tu na kuga na diye. Hare. දැන් අපි එකින් එකට පින්තූර බලාගෙන තමයි කතා කරන්නේ රයිට් මේක බලාගෙන තමයි කියන්නේ ඔන්න මම අර මුලින්ම කියලා දුන්නා අර ඉස්සරලාම the very first day I have taught you the sentence I'm Janidu from Koliya Pitiya right then I'm five මතකද right then I like mango නමුදන් I like ice cream I like tippy-tip right I like chocolates right hari liyan bal den api fruits book ekak karane neda paladuru warga fruits book ekak karane fruits book eke oya kiwwa neda I like mango I don't like banana I like pineapple I don't like apples ai vidiyata kiwwa right ehinda thamai yanna den eka kiyala dila thamai meka kiyala dunne right hari right hari ona den mang idana amma kene ekkada dihala thino I live in kiwoth karadi kiyala I live in kiwoth hari hariyatama hari right kisima prashnayak naha etoda wakya deka kenawane den man ugannanne den chudi darwanta ne me ugannanne etoda chudi darwanta ugannaddi eyalata kiyala pani widiyata thama ugannanne habai man mekama grade 3 walata grade 4 walata yanawa man ugannanne I live in kiyala thama eyalata etoda I am from kiyala puluwam I live in kiyala puluwam my village is kiyala puluwam I came from kiyala kiyala puluwam vivida widiyata kiyala හැබැයි ඒ ඔක්කොම මේ චූටි දරුවන්ට උගන්වලා හරියන්නේ නැහැ. ඒක එයාලට පළ වැඩි නේ නිසා තමයි සරලම විදියට කියලා දෙන්නේ. right? කියන්න පුළුවන් සරලම විදියට තමයි කියලා දෙන්නේ. දැන් තව ඉස්සරහට තියෙනවා අම්මගේ නම තාත්තගේ නම කියනවා. ඒකේදී උගන්වන්නේ ඒකේ ඇඩ්වාන්ස් විදියට නෙමෙයි මේ සරලම විදියට කියලා දෙන්නේ. චූටි දරුවෙක් සිංහලෙන් කතා කරන විදිහ තමයි ඉංග්‍රීසි වලින් කතා කරනවා. දැන් අපි සිංහලෙන් කතා කරද්දි කියන්නේ නැහැ නේ. දැන් මේ චූටි දරුවෝ සිංහලෙන් කතා කරද්දි කියන්නේ නැහැ නේ මම ජීවත් වෙන්නේ කියලා. මම ජීවත් වෙන්නේ මේ කියලා කියනවා. මම ජීවත් වෙන්නේ කළුතර මම ජීවත් වෙන්නේ කොළඹ කියලා කියන්නේ
मंगे मंगे මතකද මේ වගේ එක කැඳ ගන්න ඕනේ මේක බලාගෙන තමයි ඉස්සලා කතා කරන්න පුරුදු වෙන්නේ ඊට පස්සේ ඔන්න බලන්න නැතෝ කියලා තමයි වීඩියෝ එක කරන්න ඕනේ right I'm 5 ඉස්සලා මේක බලාගෙන කියනවා දැන් බැරිම කෙනෙක් ඉන්නවනේ මේක බලාගෙනම ස්පීච් එක කරත් කමක් නැහැ කතාව කරත් වීඩියෝ එක කරත් I'm 5 එහෙනම් ඔන්න ආයෙත් කියනවා I'm Dinuka from Chilao Chilao කියන හලාව right I'm Dinuka from Chilao I'm 5 I like mango I like mango right ඔන්න මම තවත් එකකට යනවා I don't like ඇඳලා තිබ්බනේ I don't like කියලා fruits book එකේ වීඩියෝ එක කරලා තිබ්බනේ I don't like කියලා ආ right එහෙනම් ඔන්න this one ඔන්න කැමති නැති දෙයක් right ඔන්න කැමති නැති දෙයක් තමයි අඳින්න යන්නේ right ඔන්න කැමති නැහැ කියලා කොහොමද අපි කියන්නේ right I ඔන්න කැමති නැහැ right මෙන්න මෙහෙම අමර තත්තල අඳලා දුන්නාට කමක් නැහැ ඔන්න ටොපික් ගන්න කැමති නැහැ මම ටොපික් ගන්න කැමති නැහැ right ඔන්න මම එනම් ටොෆි එකක් අඳිනවා right ඔන්න ටොෆිස් ගන්න කැමති නැහැ right ඔය ටොෆිස් ගන්න කැමති නැහැ නේද දත්පණු කන්න නිසා ආ එන I don't like toffees I don't like toffees right right okay meva kiyanna puluwan thawa vivida krama tiyenawa man ewa kiyanne ne den man me chodi lamai indena ugannanne amara thaathalaata neme ugannanne 3 4 5 ayyalakkalaata neme ugannanne inda ayyalakkala amara thaathala chat ekata daanne pa meka mehema kiyanna puluwan neida mehema kiyanna puluwan neida kiyala ehema kiyanna puluwan oyala ikina kata tiyena widiyata me den me nursery ayata ugannanne montessori ayata indra yala e wayasata giha meka ikina gannidai hari hari ewa nam onna den apita kiyanna puluwan wakya 4 ek 4 kiyanne kohomada अन बिंदु रहा था रखती हमें 1 2 3 4 1 2 3 4 हाथ रखती है ना ये ठीक ना क्यों अभी right comment किया ने अन में तेरे क्या बोलूँ I'm Nikini right I'm Nikini from Piliyandal I'm Nikini from Piliyandal अन मामा Nikini मम्मी ने Piliyandal I'm Nikini from Piliyandal I'm 5 I like mango but I don't like toffees onna oya wenath deyak andala thibbada kamak naha I don't like toffees thamai mama liyala thiyena mama andala thiyen toffees onna den amala thaathala danna ona kemathi naththa monawada kiyala ඔන්න vegetables carrots වලට කැමති නැත්නම් ඔන්න I don't like carrots right එහෙම කියන්න පුළුවන් okay right ඊළඟට තව එක්කෙනෙක් කියලා තිබ්බා fruits book එක හම්බුන්නේ නැහැ කියලා fruits book එකක් මම දුන්නේ නැහැ ආයලට තමයි හදන්න දුන්නේ අදලා තමයි video එක කරන්න දුන්නේ SL online academy කියලා Facebook group එකට ගිහින් බලන්න පුළුවන් ඒකේ තියෙනවා අනිත් දරුවෝ හදපු ඒවා right okay then we can say 4 sentences වාක්‍ය හතරක් කියන්න පුළුවන් english වලින් right बाकी हतरा की इंग्लिश वाले की याना बोलो ओके राइट ओके दें मैं क्या किया ना वीडियो का पठान करने को टम राइट वीडियो के पटांग करने को टम हम नेता हैं देंगे ना हमला जब हमारे दादारी तब आइए लगे आइए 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 करी वीडियो के कराने पटांग करना ना या वो एड में के कराने के लिए यार रिकॉर्ड कराने का ना नहीं तो इस्लाम का दिया इस्लाम उन्हें देंगे या उदय ना कराने हेलो गुड मॉर्निंग हाय गुड मॉर्निंग हेलो हेलो फ्रेंड्स हेलो यालू ने ह
hi friends right එහෙම නැත්නම් hello විතරක් කිව්වත් කමක් නැහැ hello i'm ඊට පස්සේ කියන්න පුළුවන් hello right hi කියලා කියන්න පුළුවන් okay එහෙම තමයි පටන් ගන්න ඕනේ hello hi ඒ දෙකෙන් එකයි hello කියලායි hi කියලායි දෙකම කියන්නේ right okay hello i'm nikini from nuwareliya කියලා කියන්න පුළුවන් ඊට පස්සේ පුළුවන් i'm 5 years old i like mango i don't like toffees කියලා කියන්න පුළුවන් right okay right ඊළඟට ඔයාලට කියන්න පුළුවන් එකක් දෙන්නම right okay then pull on the right okay then mama right hal ඊළඟට අපි කියන්න යන්නේ ඔයාට පුළුවන් මොකක්ද කියලා මොනවද ඔයාට පුළුවන් ඔයාට දුවන්න පුළුවන් නේද can you run can you run yes yes you can run එහෙනම් ඔයාට දුවන්න පුළුවන් කියලා කොහොමද කියන්නේ i can run i can run i can කියන්නේ මොකක්ද මොන දැන් අලුත් එකක් මම මේක දුන්නේ මම මේක මීට කලින් කියලා දුන්නේ ඉන්නා I like නේද fruits book එකේ ඔයා කිව්වනේ I like කියලා. ඒතර කැමති එක දෙයක් කියලා. I don't like fruits book එකේ කිව්වා I don't like right මේකත් මම කලින් කියලා දුන්නා. ඔන්න මේක අලුත් එකක් right. දැන් ඔන්න තවත් අලුත් එකක්. මට පුළුවන්. කොහොමද මට පුළුවන් කියන්නේ? I can මට පුළුවන්. right මොනවද පුළුවන්? I can sing. ඔන්න ලස්සනට සින්දු කියන්න පුළුවන් අය ඉන්නෝ නේද? I can sing right සින්දු කියන්න පුළුවන් අය මොකක්ද කියන්නේ i can sing මට සින්දු කියන්න පුළුවන් right දැන් ඔයාට පුළුවන් දෙයක් තමයි මෙතෙන්ට ඔන්න අලව ගන්නත් පුළුවන් එහෙම නැත්නම් අඳින්නත් පුළුවන් නැත්නම් පින්තූරයක් yes පින්තූරයක් අලව ගන්න පුළුවන් i can sing ඔන්න ඔයාට සින්දු කියන්න පුළුවන් නම් i can sing මොනවද ඔයාට පුළුවන් ඔයාට ඩාන්ස් කරන්න පුළුවන්ද ඩාන්ස් කරන්න පුළුවන් නම් මොකක්ද අපි කියන්නේ i can dance i can dance ඔයාට වේගෙන් දුවන්න පුළුවන් නම් right වේගෙන් දුවන්න පුළුවන් නම් අර මම දකින්න මොන්ඩිසෝරි උදේට ටීචර්ත් එක්ක දුවනෝ නේද කට්ටියත් එක්ක මේකට right කොහොමද කියන්නේ i can run මට දුවන්න පුළුවන් කොහොමද කියන්නේ i can run right හරි දැන් මතකද දැන් බලමුද අපි ඔක්කොම මතකද කියලා අපිට right හරි එහෙනම් බලමු k right සමිතා ඉලක් කියන්නේ නේද I'm one of them. I'm a cake. I'm a cake. Right? I'm Diniti from Dambul. I'm Diniti from Dambul. I'm five. I'm four. Okay. I like mango. I don't like toffees. Okay. I can run. මට දුවන්න පුළුවන්. I can run. මට සින්දු කියන්න පුළුවන්. I can sing. ඔයාලට dance කරන්න පුළුවන් නම් I can dance. ඊට පස්සේ මොකක්ද කියන්නේ අන්තිමට? Thank you. Bye bye කියලා කියන්න පුළුවන්. Right? බලාගෙන ඉන්න යාළුවන්ට වීඩියෝ එක බලාගෙන ඉන්න අයට අන්තිමට අපි මොකක්ද කියන්නේ? Thank you. Bye. Thank you. Bye bye කියලා කියන්න. පටන් ගද්දි මොකක් කියලාද අපි පටන් ගන්නේ? Hello, hello, hello. Hello, kiya thamai patang. Hello, I'm Sadini from Kaluthara, right? And then you can say, I'm five. I like mango. I don't like toffees. I can run. I can sing. I can play. Amar sella karan thong. I can play. Right. Okay. Bye. Thank you. Bye. Thank you. Bye. කියලා කියන්න පුළුවන්. Right. Okay. හරි. බලන්න දැන් අදගත් පින්තූරේ පෙන්වන්න බලන්න. Right.
ஓகே வாவ் ரைட் அசன்ட் அந்தல தீர தீனோ நீ இது ரைட் Facebook group එකේ videos දාන්නේ කොහොමද කියලා අහලා තියෙනවා Facebook group එකේ ඉන්නවනම් ඉස්සලම් Facebook group එකට add වෙන්න ඕනේ ඊට පස්සේ දාන්න පුළුවන් මට මෙතනින් කියලා දෙන්න බෑ දාන විදිය මේ class එක නිසා මේ අහලා බලලා ඉන්නෝනේ අපි දාන්න කියනයි නේද රයිට් අයියා එකෙන් අහගන්න පුළුවන් කොහොමද group එකට දාන්නේ video එකක් දාන්නේ කියලා දන්න කෙනෙක්ගෙන් තේරෙන කෙනෙක්ගෙන් අහගෙන ඉස්සලම් පළවෙනි සැරේට දාන්න right ඊට පස්සේ පුළුවන් දිගටම videos කරන ඒවා දාන්න okay right හරි එහෙනම් අපි යනවා දැන් අපේ coloring එකට right හා පාට කරන එකට මේ videos නම් off කරගෙන ඉන්න එපා ඒ කට්ටිය මම දානවා පිටිපස්සට videos on කරනකොට videos off කරගෙන ඉන්න අය නැත්තම් නිකන් මේ නේද right අන්ති ළමයි නෑ වගේ වීඩියෝ එක ඔෆ් කරගෙන ඉන්නකොට. එහෙනම් වීඩියෝ එක ඔන් කරන්න ඕනේ හැමෝම. රයිට්. හරි. දැන් ගන්න ඔයාගේ කලරින් ඇක්ටිවිටි එක. දැන් අපි කරපු ලෙටර් එක මතකද? ලෙටර් K. මතකද ලෙටර් K? ආ එහෙනම් අපි K අකුරෙන් කරන්න යන්නේ ඔන්න. next picture එක අපේ ඊළඟ පින්තූරේ. රයිට්. බලමු පින්තූරේ මොකක්ද කියලා. K for. okay. right. K for today we have right. K for key k for key key කියන්නේ මොකක්ද key what's key මොකක්ද key කියන්නේ netindo මොකක්ද k netindo yes කොහෙද යන්නේ දුවන්න බෑ පන්ති ඉන්නෝනේ right k k for key right මේ අන්තිම එක කරන්නේ හින්දා දුවන්න එපා ඉඳගෙන ඉන්න right නැගිටලා යන්නේ නැහැ තව චුට්ටෙන් ඉවරයි okay right හරි K for key. हाँ और ना भी कलर करना यार ने आ ओके राइट हरी दें कलर करूँ अभी राइट दें कलर करूँ अभी K for key. K for key. ओके पढ़ करने लास्ट नोट है मामा K for key. राइट K for key. key ये का कलर करने पर ना यात्रा key. ओके हरी राइट हरी मैं का अभी क्लास के किया ने वेला वड़ करा मुंह मगर ये वेला वड़ तमाई माम मैं को करना नहीं थोड़े एकाई गैदरिंग करा नहीं पा किया नहीं राइट ऐहिं दम तमाई माँग ओको मग मैं वर्कशीट सीखा दीलात नहीं थी राइट लापन साथी इम पास देना इलंग मास से डोना वर्कशीट सीखा राइट नंग K for key K for key राइट की मुद्दा भी माइक सॉन्ग कल के फॉर की केला के फॉर
finish all right then on the homework godak thiyena ne idu right thawa ekak homework ekak denna thiyena apita tracing book eke okay right finished color in right color karala ivarana kohomada kiyanne finish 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 okay right hari dan ganna balanna k for key letter k and the key take it to your hand hari athara ganna balanna k for key right okay very good right okay hari then api yamu ehema nan ape tracing book ekata right balamu tracing book ekak thiyenawada kiyala right color karala ivaray ganna tracing book ekak anitha color karagena yanna right okay hari danaban tracing book ekek homework ekak api antimata karala thiyena eka mata pennanna tracing book ekek antimata karala thiyena api squares neda we have finished tracing circles and then today we have right and homework was squares karana ida homework ekak vidiyata right me pot nathi aya innona me pot nathi aya ara number ekata whatsapp message ekak kiyala ඉල්ලගන්න පුළුවන් ඊළඟට අර මොන්ඩිසෝරියට ජොයින් වෙන්න කියලා අහලා තියෙන අයටත් අතී දවස්වල ඒකටත් ඒ නම්බර් එකටම තමයි WhatsApp message කරන්න කො පෙන්වන්න බලන්න හැමෝම ගිය සතිය අන්තිමට කරලා තියෙන එක homework එක homework විදියට කරලා තියෙන එක right okay හැමෝගෙම tracings right චතුමි තව ලං කරලා පෙන්වන්න okay right circles and squares we have finished yes circle kala it was mama squares dunna homework vidiyata squares dunna okay right okay let's see whether we can remember that or not right apita matakada nathi kiyala balamu api right ona tracing wala menna meva kara api pota hambela nathi aya innona ara whatsapp group walata dala thiyena link eken gihilla डाउनलोड करेगा पुलवा दस प्रिंट दाइट मे दस प्रिंट दें ओके राइट हरी आप राइट ओके व्हाट आर दीस मोनोद मेवा दीस आर सर्कल्स क्या है मोम दीस आर सर्कल्स क्या है मोम दीस आर सर्कल्स दीस आर सर्कल्स ओके राइट नेक्स्ट वन दीस आर squares these are squares kohomada kiyanne api these are squares okay right squares right then today we have triangles triangles right three kiyanne 1 2 3 the can you see right okay wait okay so can you see these right over pain over metana 1 on balanna 1 2 3 lines right lines tunak thiyena neida 3 lines thiyena ona 3 lines ekkama right me balanna menna metana thiyena 1 2 3 mulu kiyak thiyenoda angles 3 inda thamai mekata triangle kiyala kiyanne triangle right okay triangle
triangle triangle right hari ayit number ekak denna kiyala thiyena mama number ekak dannam right hari okay let's trace hari api thithiru oda liyanna yanne den right thithiru oda liyamu api okay mena me vidiyata triangles triangles Right, this is the number. This is the preschool number. My number ekada thamai preschool ekada join wenna ahala thiyena ayata WhatsApp message karanna one. Right, last one is na. Color karan na. We are not going to color this. Okay. लसन लिया मनोद प्राक्टिस कराने सर अकुरु लिया प्राक्टिस कराने अकुरु लिया मेवा Right, लबन वसरे एक वसर इंग्लिश क्लास पटांगाने लबन वसरे इंग्लिश क्लास लबन वसरे एक वसर ना पटांगाने लबन वसरे हेम दे अकाडमी के मगे नानी क्लास वेमाय सामान्य अकाडमी की पटांगाने आवृद्धक अवसान मस दिसंबर मस तम पटांगाने इलाके अकाडमी की दिदास विसी के एक वसर इन दारूण मेतन आवृद्ध पहे दिसंबर मसे दिसंबर इसकोल पटांगा जनवरी कली मसे पटांगण एक इलाद नवंबर तीवर इट पास इलांग दिसंबर मसे देख वसर पटांगण इलांग दिसंबर मसे तुन वसर पटांगण इसकोल कली मसे क्लास की अभी इसकोले पाठ पटांगण कली इसकोले क्लास की कर देना शातम हेम कराने राइट ओके।
ඒ වෙද්දි කියන්නම්. එතකොට ඉංග්‍රීසි ක්ලාස් විතරක් නෙමෙයි අනිත් ක්ලාස්ස් උත් තියෙනවා, ටැමිල් ක්ලාස් තියෙනවා. හැම ක්ලාස් එකක්ම තියෙනවා. මේ අවශ්‍ය වන ක්ලාස් එකක් තියෙනවා. ඒවට සම්බන්ධ වෙන්න පුළුවන්. එතකොට දැනුවත් කරන්න ක්ලාස්ස් වලින්. WhatsApp group වලින් දැනුවත් කරන්න. Okay. Right. Okay, finish that. Right. Can you show me the triangles now? Triangles පෙන්වන්න පුළුවන්ද? Can you show me? finish racing right කරලා ඉවර නම් කොහොමද කියන්නේ මොනවද කියලා දුන්නා gathering ඔන්න homework එකක් කරාම නේද ඊළඟට ඔන්න අම්මා බත් කන්න දුන්නාම කරලා ඉවර නම් කොහොමද කියන්නේ කාලා ඉවර නම් කොහොමද කියන්නේ finish කියනවා ඔන්න දැන් t එකක් හදලා දෙනවා අම්මා තේ එකක් හදලා දෙනවා බොන්න කියලා හදලා b ලා ඉවර වුණාට පස්සේ මොකද්ද කියන්නේ finish කියනවා finish right හරි ලස්සනට ලියනවා නේද හැමෝම मैंने मे नंबर वाट्सअप मेसेज केवल मे मे ट्यूटर नती है मे मे पोत नती है मम्मी दी ना राइट मुकाद सासिंदर बलानोने ओके राइट एना बलान मेक मे पत्र हरवान बलान करले इवराय इफ यू हैव फिनिश्ड कैन यू शो मी राइट मार पेनन करले इवराय ट्रायंगल ओके राइट हरी ओके राइट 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 असन आय हम करला दिनो हंदर ओके नती है मेक प्रिंट व्हाट्सएप मेसेज राइट ओके फॉर द होमवर्क वी हैव टू डू रेक्टेंगल्स रेक्टेंगल्स फॉर द होमवर्क होमवर्क छोटी ट्रिक ट्रायंगल्स गैदरिंग लेसन अभी गैदरिंग लेसन ट्रायंगल्स सॉरी रेक्टेंगल्स रेक्टेंगल दिग्गज कोटुवा कीला कीला दी बने दो या राइट FBA के लिंक के दानों दिखे लती बाल लिंक के दानों WhatsApp ग्रुप पे कर तमाई दान ने इस सलाम मेन नंबर किंग WhatsApp ग्रुप पे कर ऐड लाइन इट बस एक डर इवन वा Facebook ग्रुप पे के लिंक के वनो एकिंग अनि दयालु आंगे वा बालानत पुलवा और एक वीडियोस दान नत पुलवा राइट ये ना वन होमवर्क के कर रेक्टैंगल के तमाई वो ऐड खेरान नत ये ने राइट हारी ओके Right. What are the homeworks today? One of the homework. Sorry. What are the homeworks today? One of the bit of the homework. What did you say? We have letter C. C. What did you say? Ah, right. C. What did you say? What did you say? Reading. Picture reading. Your ABC picture book. Right. What are the items? Mama, Q. Ah. Our number. Get a WhatsApp message. Get a Kevin. Not Kiela. Right. If I say, "Ganna puluang Kiela." Wah. Hari. Hey, how many cards? Why are they coming? How many cards? Mama, Ganna puluang. Our number. Get a WhatsApp message. Get a Kiela. ग्रुप එකකට ඇඩ් වෙන්න ඊට පස්සේ ग्रुप එකකට දානවා right හරි කොහොමද අපි කරන්නේ C අකුර කරන්න ඕනනේ C අකුර for the homework right හරි ඔන්න වීඩියෝ එකක් කරන්න ඕනේ කොහොමද C අකුරෙන් right C අකුර තියෙන එකෙන් මෙන්න මේ විදියට right C for camera C for cat C for cake C for cap and C for caterpillar right ඔන්න එක ස්පීච් එකක් right එක රීඩින් එකක් හරි පික්චර් රීඩින් එකක් ඒක කරන්න ඕනේ වීඩියෝ එකක් විදියට right හරි කඩෙන් ගත්ත පොතල තියෙන කමක් නැහැ ඒක හරි කමක් නැහැ right ඔකේ ඊළඟට ස්පීච් එකක් කරන්න තියෙනව නේද ඔයා ගැන කතාවක් කරන්න තියෙනව නේද දැන් ඔන්න අර මේ වෙද්දි දැන් ස්පීචස් කරලා තියෙන අය හුරු අයට වීඩියෝස් කරලා තියෙන අයට ඔන්න ගොඩක් ලේසි වෙයි අනිත් එක ඒක කරන්නත් අනිත් අයට අම්මල තාත්තලා ڇොටක් උදව් කරන්න ඒක ස්පීච් එක හදාගන්න ඒක කතා කරන්න ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ڇොටක් අම්මල තාත්තලා උදව් කරන්න අයියලා අක්කලා උදව් කරන්න ඔකේ හරි ඊළඟට අන්තිම එක තමයි ඔය ට්‍රේසින් බුක් එකේ මම කරන්න කියලා දුන්න ඇක්ටිවිටි එක right හරි පුළුවන් දෙයක් කරන්න ඕකේ
Right. Very good. Right. Okay, now stand up all. Negative number one, hamama. Stand up, everyone. Stand up, everyone. Right. Negative number one. Right. Ona class ki uruna mukakda kia ne. Mukakda kia ne. Good afternoon, teacher kia ne ida. Good afternoon, sir kia ne ida. Ilangar. Ona den class ki kare. Mama ne den gonna. Oya lada. Class ek kare mama enisa onna wala mata kiyana thank you sir kiyala neida kawur hari udawwak karahama api mokakda kiyanne kawur hari udawwak karahama oyata mona hari thayakak dunnot mokada api kiyanna purudu wennoni thank you kiyanna oni udawwak karath ehema naththam mona hari deyak kiyala dunnot neida ayyalakkala ayyakka hari mona hari ona pencilak dunnot eraser ekak dunnot mokakda kiyanna ona thank you kiyala kiyanna ona thank you kiyala kiyanna ona right hari okay right now stand up all negative hama mona class ekak awasana karanna yanne stand up all right okay good afternoon children right good afternoon all right okay bye right bye all bye, bye.